Eesti Laulu kajastuse toob sinuni Kuulbet, alati sündmuste lähedal. Meie suurimad fännid Sky.ee-st, me tahame teiega pilti ja me tahame... Tšau, me oleme reaalselt kõige suuremad fännid ja me nutsime koos Andreiga, kui me telepildis neid esimesi pisaraid nägime. Ütle meile, kas see oli kõik rimm või sa päriselt nutsid? Mina nutsin või? Kunas ma nutsin? Televiisorist oli näha, silmad olid kalkvel. Järelikult oli rimm, jah? Ma ei... Kreete sülitas näkku. What? Bro! How dare you! Bro, what? Rõõmust, rõõmust! No. I am da! Ma ei tegele sellist asjadega. Me saime täpselt, nagu, mis me, kuuenda koha või? Yeah. No see on täpselt sükki keskele. Ma nägin nagu... unes, et me saime viiendu üle eile, aga peaaegu, ma võtan selle mikri korra. Wow, siit tab soola, wow. Ei, mis ma tahan öelda on see, et ma just täna mõtlesin selle peale. Kui ma peaks kunagi Eurovisioonile minema, ma tahaks seda Andreiga teha, sest meil on nii fun lihtsalt koos. Ja ma tahan tänada kõiki, kes meid üldse hääletasid finaali. See oli super publikuga täna esineda. Kokku oli vist, kas läbimängus oli 2000. Õhtul nüüd oli 3000, kokku 5000, 6000 inimest, et sellest on super. Ja see andis jälle mulle märku või nagu andis selle tunde, miks ma seda kõike teen. See on super lihtsalt, see emotsioon, mille me tagasi saame, olgu mis on, kuues koht oli väga hea, päriselt, ausalt. No. Sa lihtsalt hijack, sa võtsid mikrofoni ära. No muidugi! Ja mulle meeldib kontroll. Anna andeks, ei anna! Ei anna! Ei anna ära! Kreete üritab ennetada lolle küsimusi, see on väga tark sinust, aga mul siiski üks on, sest et nii nagu iga abielu naistele kohane, siis nii kui sõrmus sõrmes, nii kohe just... See on Madise sõrmus. Kohe hakkab standard langema, kingad on juba lahkunud. Mul on sussid. No selle ta pani kohe esimese... Katsu kui pehmed nad on. Selle ta pani kohe... Issand jumal. Reaalselt kohe. Tuli siia istus green roomi, kohe pani need jalga. Kas see on Andrei Chinchilla või see on sun isiklik? Madis. Madised Chinchilla. Ma tahtsin viimase küsimusena küsida seda, et kas see võib olla nagu uus algus tegelikult teie tussiselt teie tuole? Tulebki see vabaja ja hakkate käima kiigidel ja teete albumide ja mussi? Ei, ma... Kas Kuldar Music on teie produtsent? Ei, kõik on. Kuldar Music peab huugama kõik. Aga ei, tegelikult ma arvan, et see kindlasti jää viimaseks. Ei piirdu sellega. Kindlasti ei piirdu sellega. Et ainult... Ei, seda nagunii, aga lihtsalt ma tõesti ütlen, ma arvan, et... Hashtag me too. Kindlasti siit tuleb, ma arvan, veel tuleb üks ka muusikat.